Duita constituency coverage khainai. Ek khe 15 nong Jirania Khola, tai 17 nong Tikrajala. Bishes khlaiwi mo jora ang obono kok sana muchungo, chini media ni bisingtwi, jara chini khorangno khnai tongnai, tei chwngno nugwi tongnai, joto lukuno tei joto amchaini takhuk tei bukhuk songno. Chwng 2009 ni simi chini naharmung, chini choba chwng khlai phai tongo, chini naharmung ektano Tipraland dabi. Ar abono naharwi, abono chajagwi tini sak jora chini borok chini somorthon khlai tongo. Haiphano mo jorao choba khlaimani bisingtwi 2018 o BJP IPFT government phaikha. Government phaimani yagulo bo chwng achugwi tongya. Chwng tini sak jora kisu din age jotono nukha na sara Tripura rajyo o yakung bai himwi yakung kichili chawi youth IPFT netrite, party IPFT dophano mwthangna hwnwi, dophano teibo bwskango choba khlaithani o phanna hwnwi chwng prai 2 mas dhori chwng sara Tripura Sabroom theke nini Damsora jora chwng nogo nogo habwi chwng long march khlaijak. Chwng abo simiya, ang tini o kokno sana muchungo, chwng choba khlaithani bo, chwng samung khlaithani bo. Kisu songkhok borok muchungma bai, khlaina muchungma bai, tabuk jeta bortoman poristiti o, bortoman poristiti o bibhinno rajnoitik songothonni borokno twiwi, bibhinno rajnoitik Congress, CPM obo hai borokno twiwi je jorao IPFT no bukha tokha, rajano hamjai wngwi bukha, abo hai borok tini rajani songothonno twiwi rajani bumung hamya khaina bagwi je borok bibranto khlai tongo. Mo jora ang obono koina muchungo, dophano phiyok thani o, Tipraland santhani o, phari bwskango, bwskangni ADC chongmari o jotono chwng pale pale dole dole chwng party IPFT ebong BJP chwng kwtal khe achuk rwi ano sei chini dabi no nahar thani o, chini dabi no san thani o jotono sohojogita rwui phaio. Ar teibo sana muchungo jeta sorkar phaimani yagulo kebo kebo sao IPFT kunu kisu khaiya, sorkar kunu kisu khaiya. Actually chwng jotono sai mano, jotono sio. COVID-19 ek bosor sara biswa mohamari wngwi ekdom pura thwilai kwlai wngwi wnglaijak. Haiphano aboni bisingo ei 18 ni pore chwng sorkar chamani yagulo bo je jinis ta o 10 bosor, 15 bosor andolon khaiwi thwikha, bwtharjakha, guli kokjakha, risa andolon khaina bagwi risano twi rwna poito chini borok andolon ma khaikha, durbhagyojonok. Haiphano naidi chwng tabuk bwswk kwpal kaham, chwng tabuk sei biman bondorno tabuk chini Maharaja ni mungwi chwng khlaikha. Chini Bormura abo kusung kusung phano chwng swlai maya jinisno hathai kotor swnamkha. Mono ang sana muchungo example wngmani bisingtwi je jagao Swami Vivekananda no Astobal Moidano Swami Vivekananda swnamphuru sei Ganamukti Porishod achugwi tongo, CPM left achugwi tongo. A jorao khorang twi sanani bagwi tangwi chini borok chirik tongkha. Je jagao chwng dophani samung khlai tongo, dophani bagwi, dophani muktino phunukna bagwi je jaga chwng bwskang rwui tongo, sei jubok song netrite o jorao je borok kelenkari wngwi rajnoiti ni ongkhorwi thanai, je borok chokranto khai rajnoiti ongkhorwi thanai, bono bo tabuk sei Maharaj ni bwskango, Maharaj no bwskango tonwi borok ongkhorwi tei silai surwi dophano orai poroi khainai tongo. Moni bagwi ang koina muchungo, mo jorao chwng bibranto wngna joraya, bwskangni chongmari chwngno joy wngnai, chwngno painai, abo kunu sondeho kwrwi. Moni bagwi o pahar oncholo chini dopharok, chini jatirokno koina muchungo, jate kunu phano bwkhao kunu sondeho wngya kwrwi. Sei kwthar vote no dophani chobani mario jotono vote rwui, jotono santi srwngkhola wngwi, jotono no chini dophano phiyokna bagwi phan rwna ang koina muchungo. Sudu abo simiya, tini bike rally ni madhyome tini o jagao chwng tabuk Khumulwng division oro gathering jak prai 100-150 hai taibo phai tongo. Tini bises khlai hinkhe tini Sunday, Palm Sunday, o Sunday o kichu songkhok borok chini bo dormoni borwi bisas dormono manima bagwi tini Sunday o baksa girja thangwi phai tongo, rwk rwk phai tongo. Mo hai kheno chini asa bisas tongo, tini o bike rally ni madhyome chini public rok, chini jonta rok obono asas khlainai ba obono bisas khlainai hai ma tongo, jeta dophani bagwi, dophani jati chwngno obono chwng phunukna muchungo. Kaibwswk constituency o norokni bike rally wngnai? Chwng tini swkang puila Mandai constituency 15 nong Jwrainokhola gurinai. Aboni yagulo chwng road show khaiwi chini yang Takarjala twi khe thangwi chwng Pekojala kanai. Bises khlaiwi je je main road, je je borok rok asa jawa khaio, je public rok asa jawa khaio, aro no chwng road show khai thanai. Pahar oncholo thana proyojon kwrwi, tangwi hinkhe pahar onchol bisingo bebak saimano mo da borokno bwskangni chobani ekta mari. Joto chini abo chwng thanai. Taka chwng je je chini constituency ni je road chao, entry chwng thana hinwi chwng santi srwngkhola babe. Santi srwngkhola babe chwng taklai tinini se chwng bike rally chwng khaina thang tongo. Kisaswk swkango IPFT hai khe ba Tipra Mothani bisingtwi kwbangma amo hai choprok laimung wngkha. Aboni bisingtwi tini bike rally ni salo bomo hai message tongnai? Good question, chini takhukno. Actually, party IPFT tini sak jora dophani bagwi samung khai phaio, thwirwi phaio, case kwlai phaio, langma soi phaio. O jagao chwng kuno na kuno babe chini dophano nosto khaina thangya. Chwng saimano thanaio sei Bisramganj meeting o thang phaiwi Gabadi o sei Manav Debbarmani nukhungni bororok hajar, 100-150 hai borok gathering khaiwi latha twiwi, ruwa twiwi, jebabe khe chwngno rik rika. Chwng saimano dopha bai dopha chwng nana thangya, dophano chwng nosto khai thangya. Saimaya borok dophano bwswk hamjak, dophani bagwi bwswk maya nangjak. Chwng IPFT bo bini dophano hwnwi bo uansuk uansuk saimaya. Chwng le uansugo Tipra Motha phano wngthung, CPM phano wngthung, aro bebak chini dophani borok. Moni bagwi tinino peaceful mo jorao jodio kuno na kuno babe miya bo Tipra Motha bike rally wngkha, chini IPFT ni oboni message. Kebno kunu khainani proyojon kwrwi. Bui togwi rajnoitiko, bui togwi dophano phiyok maya. Dophano hamjakna thangkha khe nwng budukma bai se, maya momta phunuk bai se nwng dophani vote no adai khai manai. Mono chini ekta awaz, mono chini message. Tini bo chwng obono khaio, borok chwngno jodio attack khaikha hwnkhe chwng khlaijaknai, chwng yak tisaya, oro lukurok se bichar khainai, chwng bichar khaina thangya. Lukurok sai manai, dopharok sai manai. Sabo gunda wng tong, sabo soitan wng tong, sabo dophano hospital khiklaikha. Thanai ang o kisa kok, mane, ukhirina muchungo, chini oro Gabadi, Tulashikhar o swkango chini Ramchandra Ghat yang area o chini Mandai ni kisu songkhok chini Pulinpur mili bo je rally khaima jaga o. Jebaba khe ungkolok ni gari no attack khaiwi, latha bai buwi, rod bai buwi, harphego sukulugwi tongma yagulo sei GB hospital o chini borok khorokbrwi sogwikha. Bastob tabuk kok thangwi naidi, Mandai area o amchai visit khai naidi. Jara Tipra Mothani leader no ang sana muchungo visit khai naidi. Yak obo hai khe tisawi, obo hai khe gundagiri khaile dophano phiyok maya. Chwng dophano phiyokna thangkha khe ma bujoknai, ma bujilainai, dophani maya momtano ma sinai.